Киһи олоҕор сөбүлүүр идэтин баһылаана улахан суолталаах, маныаха кэнники кэмҥэ үгүс ыччат орто анал итиэннэ профессиональнай үөрэх тэрилтэлэригэр туттарсар буолла. Ол курдук быйыл сайын 7 тыһыынчаттан тахса үөрэх миэстэтигэр абитуриеннары ылыахтара салгыы Екатерина Аммосова. 84 үөрэх дьылын түмүктээн эрэр Дьокуускайдааҕы атыы-эргиэн уонна экономика колледжыгар күнүскү кэтэхтэн үөрэҕи холбоон тыһыынчаттан тахса студент уһуйуллар. Табаар хаачыстыбатын ырытар уонна товароведтары бэлэмниир салааҕа тохсус кылаас кэнниттэн ылаллар. Сунтаартан төрүттээх Степанида Зейнулина чугас дьонун суолун салҕаан бу үөрэҕи талбыт. Эдэр кыыс баҕалаах идэтин баһылаатаҕына, дьоҕус урбааҥҥа ылсан, чааһынай тэрилтэ тэринэр толкуйдаах. Хас биирдии киһи атыыга уонна сыһыаннаах дии саныыбын. Уонна билиэхтээх буоллаҕа дии холобур табаары там хас хайдах үчүгэй табаар булан ыларга онон бэйэҕэр да туһалаах. Дьэ кырдьык билиҥҥи ырыынак кэмигэр үпкэ-харчыга сыһыаннаах идэҕэ туттарсааччы элбэх. Бухгалтерия өттүгэр биирдии миэстэҕэ 12-лии, 15-тии абитуриент докумуонун тиксэрэр. Оттон бу сайын туһааннаах орто анал үөрэх кыһатыгар 200 миэстэҕэ ылыахтара. Сыл аайы Арктическай улуустартан оҕолор куонкуруһунан киирэллэр, целевой наборунан. Биһи буолан ол оҕолору кытта эрдэттэн үлэ ыытабыт. Быйыл холобур биһиги Абый улууһугар бараммыт профориентационнай үлэ ыытан кэллибит оскуолаҕа. Республика үрдүнэн орто анал уонна алын сүһүөх профессиональнай үөрэххэ киириигэ быйыл 7235 миэстэ көрүллэн турар. Маныаха былырыыҥҥыттан ыла орто анал уонна алын сүһүөх профессиональнай үөрэхтэргэ экзамена суох быһа аттестат түмүгүнэн ылаллар. Онон өй-билии күрэстэһиитэ, куоталаһыыта тыҥааһыннанан иһэр. Ортотунан ыллахха ити түөттүү биэстии киһи диэн буолан тахсар. Ол гынан баран специальностарынан сорох специальностарга холобура земельно-имущественные отношения эбэтэр землеустройство диэҥҥэ сэттэлии аҕыстыы миэстэ буолар. Экономика бухучет диэҥҥэ аҕыс-тоҕус киһи буолар. Күн бүгүн орто анал уонна алын профессиональнай үөрэхтэргэ барыта 105-тэн тахса араас идэҕэ үөрэтэн-такайан таһаараллар. Онуоха сылын ахсын ортотунан үстүү-түөртүү саҥа хайысха аһыллар. Быйылгыттан өстүөкүлэ итиэннэ тимир, бетон оҥоһуктары хомуйар, таҥар үлэһиттэри үөрэтиэхтэрэ, итиэннэ сурдокоммуникацияҕа сыһыаннаах идэҕэ бэлэмниэхтэрэ. Иллэрээ сылтан алта Центральная приемная комиссия диэни үлэлэтэбит. Тыаҕа ыраах баар учреждениеларбыт кэлэннэр бары манна докумуон туталлар. Ол была холобура ыраах барбакка Батаҕайга дуу, Тиксиигэ дуу көппөккөлөр манна докуменнарын туттараннар үөрэххэ киириэхтэрин сөп. Ол же комиссия быйыл оннук үлэлиэҕим диэн. Идэни табаталыы киһи олоҕор дьоһун суолталаах. Ол быһыытынан чопчу сөбүлүүр үөрэҕи баһылыыр инниттэн эрдэттэн ырытар, толкуйдуур тоҕоостоох. Оттон орто анал итиэннэ алын сүһүөх профессиональнай үөрэхтэргэ докумуоннары бэс ыйын 25 күнүттэн атырдьах ыйын 30 күнүгэр диэри тутуохтара. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.